Selamat pagi semua. Sangat bersukacita berjumpa dengan kalian semua. Minggu yang lepas kita mendengar daripada Pastor Dennis tentang percintaan yang benar. Saya yakin kita semua telah mengenal pasti bahawa percintaan yang benar itu berakar dari kasih agape Tuhan di dalam perkahwinan di antara dua insan. Dalam mengalami kasih Tuhan, kita mentaati hukum Taurat Tuhan. Yesus mengingatkan kita bahawa kesimpulan hukum Taurat dapat diringkaskan kepada dua perkara yang utama, yaitu mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama manusia. Oleh itu, kita sepatutnya tidak melakukan perkara yang menyakiti Tuhan dan menyakiti sesama manusia. Perkara yang menyakiti Tuhan dan orang di sekeliling kita adalah perkara yang membawa dosa. Paulus mengingatkan kita di buku Galatia 5 ayat 13 sampai 14. Dia mengatakan, "Saudara-saudara, memang kamu telah dipanggil untuk merdeka. Tetapi janganlah kamu mempergunakan kemerdekaan dalam membuat kesempatan untuk kehidupan dalam dosa, melainkan melayani orang akan yang lain oleh kasih. Sebab seluruh hukum Taurat disimpulkan dalam satu firman, yaitu kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri." Amin. Tetapi ada juga orang yang berfikir bahawa untuk hidup dalam keselesahan tanpa dosa, mereka harus menjauhi diri daripada berinteraksi di dalam dunia ini kerana takut dicemari oleh prinsip dan cara dunia yang dapat menyebabkan mereka berdosa. Mereka mulai mengasingkan diri dan tinggal di tempat-tempat yang dipanggil utopia, di mana mereka membangun komuniti yang terpisah dari dunia. Tetapi Tuhan juga mengingatkan kepada kita bahawa kita haruslah menjadi terang dan garam di dunia ini. Tidak mungkin bagi kita menjadi terang dan garam di dunia ini jika kita memisahkan diri dari masyarakat di dalam dunia ini. Oleh itu, adalah sangat penting untuk kita memahami dari firman Tuhan bagaimana kita tetap boleh hidup dalam kesalehan walaupun kita hidup di dunia yang dikelilingi oleh cara duniawi yang meremehkan dosa. Satu daripada contoh yang merupakan budaya duniawi adalah tentang perzinahan yang berlaku dalam perkahwinan. Jikalau kita melihat tayangan Netflix atau film-film hari ini, banyak menceritakan tentang perzinahan yang menghancurkan perkahwinan. Tidak dapat dinafikan lagi, kebanyakan perkahwinan tidak berjaya kerana perzinahan suami atau isteri dengan pihak ketiga. Bagi orang duniawi, mereka menganggapkan ini adalah satu perkara yang biasa, walaupun anak-anak mereka menjadi mangsa daripada perceraian. Apa yang menyebabkan perzinahan? Ada yang menyalahkan pasangan mereka yang tidak memahami atau tidak sepikir. Ada yang menyalah pasangan mereka tidak baik dibandingkan dengan pihak ketiga yang lebih baik atau pandai menggoda mereka. Banyak alasan untuk tidak setia dalam perkahwinan. Namun, akar dari semuanya adalah hawa nafsu daging. Hari ini, kita akan melihat bagaimana kita dapat menyampaikan mesej ini kepada orang sekeliling kita dan juga mengaplikasikan dalam hidup kita supaya kita tidak hidup dalam dosa tetapi hidup dalam kesalehan. Mari kita baca dalam buku Amsal 6 ayat 20 sampai 26. Amin. Hai anakku, peliharalah perintah ayahmu dan janganlah menyia-nyiakan ajaran ibumu. Tambatkanlah
senantiasa semuanya itu pada hatimu, kalungkanlah pada lehermu. Jikalau engkau berjalan, engkau akan dipimpinnya. Jikalau engkau berbaring, engkau akan dijaganya. Jikalau engkau bangun, engkau akan disapanya. Kerana perintah itu pelita dan ajaran itu cahaya, dan teguran yang mendidik itu jalan kehidupan, yang melindungi engkau terhadap perempuan jahat, terhadap kecelicikan lidah perempuan asing. Janganlah menginginkan kecantikannya dalam hatimu. Janganlah terpikat oleh bulu matanya. Kerana bagi seorang sundau sepotong rotilah yang penting, tetapi isteri orang lain memburu nyawa yang berharga. Amin. Pada hari ini kita akan melihat dua perkara yang dapat kita mengawal diri. Satu adalah melibatkan Tuhan. Dalam Amsal yang kita bacakan ayat 20 sampai 24. Amsal ini mengingatkan kepada kita betapa pentingnya ajaran firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Firman Tuhan seumpama ajaran orang tua kita, di mana ianya menjadi pedoman bagi kita, terutama pada saat kita berdepan dengan perkara yang mencabar di dalam kehidupan kita. Saya pasti sebagai ibu bapa, kita menginginkan dan mahu memberi yang terbaik bagi anak-anak kita. Dan ada kalanya ibu atau bapa akan menyatakan kepada anak-anak mereka supaya jangan melakukan perkara yang tidak baik. Saya ingin tetap mendorong ibu bapa pada hari ini untuk tetap menyampaikan kebenaran ke dalam kehidupan anak-anak kita. Walaupun mungkin kita tidak dapat melihat hasilnya sekarang, tetapi saya pasti anak-anak kita akan teringat kebenaran tersebut suatu saat ketika. Amin. Bapa saya dulu mempunyai tabiat merokok sampai dia sakit dan dia berhenti merokok. Setelah itu, ketika saya menginjak masa remaja, dia selalu menegur saya untuk tidak merokok, kerana itu akan menjejaskan kesihatan seperti dia. Pada masa itu saya tidak mendengar teguran mereka, tetapi pada saat saya menerima Yesus, saya teringat nasihat ibu bapa saya dan saya berhasil menyingkirkan kebiasaan merokok. Kerana saya ketahui sikap ini akan menjejaskan kesihatan saya, bahkan kesihatan orang di sekeliling saya. Firman Tuhan juga seperti lampu kereta bagi kita yang menginar jalan pada waktu malam saat kita memandu. Biarkan firman Tuhan mengirami dan tinggal di dalam hati kita, sehingga pada saat kita berhadapan dengan cobaan atau cabaran, kita dapat menegik bisikan-bisikan iblis dan melawan nafsu daging dengan menggunakan firman Tuhan. Amin. Bagaimana kita dapat selalu diperingatkan dengan firman Tuhan? Ya, inilah caranya. Dengan membaca firman Tuhan. Kita mesti memupuk tabiat membacakan firman Tuhan. Ini adalah kehidupan seorang Kristian yang saleh. Firman Tuhan menolong kita dalam semua aspek kehidupan. Firman Tuhan dapat menambahkan kebijaksanaan, keyakinan dan juga menguatkan iman kita. Dalam buku Ibrani 4 ayat 12 mengatakan, sebab firman Tuhan hidup dan kuat dan lebih tajam dari pedang bermata dua manapun, yang menusuk amat dalam sampai memisahkan jiwa dan roh, sendi-sendi dan sumsum. Ia sanggup membedahkan pertimbangan dan pikiran hati kita. Amin. Sebenarnya firman Tuhan mendorong kita mencintai pasangan kita selama-lamanya. Seperti Kristus mencintai gerejanya dengan menyerahkan kehidupannya, kita juga harus mencintai pasangan kita
dengan berkorban. Dalam buku Efesus 5 ayat 25 yang mengatakan, para suami, cintailah isterimu seperti Kristus mengasihi gereja dan menyerahkan dirinya untuknya. Amin. Yesus mengingatkan gerejanya menjadi suci supaya gereja bakal menjadi tempat membawa Injil ke dunia. Kita perlu melihat hubungan perkahwinan kita sebagai suci supaya ia dapat menjadi contoh untuk dunia mengenal Kristus. Oleh itu, mari kita memberi komitmen penuh untuk mengekal perkahwinan suci untuk pasangan kita, masyarakat kita dan untuk kemuliaan Tuhan. Ya. Perkara yang kedua, B, adalah dengan pimpinan Roh Kudus. Selain daripada itu, kita juga harus dipenuhi oleh Roh Kudus, yaitu hadirat Tuhan. Dalam buku Yohanes bab 16 ayat 13 mengatakan, tetapi apabila ia datang, yaitu Roh kebenaran, ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran. Sebab ia tidak akan berkata-kata dari dirinya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengarnya, yaitu yang akan dikatakannya, dan ia akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang. Amin. Roh Kudus adalah roh kebenaran. Oleh sebab itu, kita mesti membuka hati untuk menerimanya. Oleh itu, saya ingin mendorong kita semua merelakan diri untuk pekerjaan Roh Kudus di dalam kehidupan kita. Roh Kudus adalah penolong kita untuk kehidupan yang saleh. Satu daripada petanda Roh Kudus bekerja di dalam kehidupan kita adalah melihat buah hasil Roh Kudus dalam hidup kita. Di buku Galatia bab 5, buah Roh Kudus mempunyai 9 rasa, yaitu kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri. Pada hari ini, tanyalah pasangan kita atau orang yang berdekatan dengan kita, adakah kesemua rasa daripada buah Roh Kudus berhasil di dalam kehidupan kita? Dan rasa mana yang harus kita usahakan? Amin. Poin yang kedua tentang mengawal diri adalah melindungi diri daripada cobaan. Dalam Amsal ayat 24 sampai 25. Amsal mengingatkan kita, penting bagi kita untuk melindungi kita dan mengelakkan diri daripada cobaan. Mungkin kita katakan, saya seorang yang mempunyai iman yang kuat, atau saya seorang yang saleh dan dapat mengawal hawa nafsu. Tetapi sebenarnya tidak ada manusia yang sempurna. Ada pada saat kita rasa lemah dan saat itu mudah bagi kita untuk jatuh dalam dosa. Oleh itu, ada satu pepatah mengatakan sesiapa makan cabit akan rasa pedasnya, atau sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh juga, kan? Ya, seperti bermain dengan api, meruap api dan meletakkannya di pangkuan seorang, atau berjalan di atas bara panas. Seorang penzina pasti akan terbakar. Dia akan dihukum. Bahkan pencuri yang mencuri kerana kelaparannya perlu membayar balik apa yang dicurinya. Apalah lagi lelaki yang berzina. Seorang pencuri mungkin kehilangan suatu harta kekayaannya, tetapi seorang penzina kehilangan lebih banyak lagi. Dia merosakkan diri sendiri. Dia kehilangan namanya. Dia mempermalukan dan dipermalukan seumur hidup di dalam komuniti. Tuhan juga mengingatkan bahawa kuasa-kuasa iblis senantiasa mencubai kita. Kita lihat cerita tentang Ayub.
Seorang yang beriman dan saleh tetap dicobai iblis. Pertanyaan bagi kita adalah, dapatkah kita melawan percobaan tersebut? Ya, kita dapat di dalam Tuhan, dan ianya bermula dengan diri kita. Dalam buku Yakobus 4 ayat 7 yang mengatakan, kerana itu tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis, maka ia akan lari daripadamu. Amin. Di Amsal, percubaan dari iblis datang kepada kita melalui deria kita, yaitu pendengaran telinga kita, penglihatan yaitu mata kita, dan keinginan yaitu hati kita. Bagaimana kita melindungi telinga kita, maka mata kita dan hati kita, kita akan lihat dua cara untuk melawan percobaan. Janganlah menginginkan milik orang lain. Kita melindungi diri kita, deria kita, dengan mengalihkan telinga, mata dan hati kita kepada apa yang telah ada di depan kita. Banyak kali hal yang menyebabkan kita tidak puas adalah pada saat kita membandingkan apa yang kita miliki dengan apa yang dimiliki orang lain. Sebagai contoh, semua manusia duniawi suka buat perbandingan. Ini adalah satu budaya yang berlaku di masyarakat. Perbandingan ratu kecantikan, contohnya kumang gawai, perbandingan keputusan sekolah, perbandingan gaji dan kerja, perbandingan memiliki kereta mewah dan sebagainya. Sebenarnya tidak salah kalau kita inginkan kebaikan dalam hidup kita. Kita inginkan kecantikan, keputusan sekolah yang baik, kenaikan gaji, dan kerja yang baik, dan kereta mewah. Ini semua bukan masalah. Masalahnya hanya berlaku kalau kita membuat perbandingan itu dan dipenuhi dengan hawa nafsu dan menginginkan apa yang orang lain miliki. Inilah sikap ketidakpuas dalam diri kita akan apa yang kita miliki. Di Keluaran 20 ayat 17, jangan mengingin rumah sesamamu, jangan mengingin istrinya atau hambanya laki-laki atau hambanya perempuan atau lembunya atau keledanya atau apapun yang dipunyai sesamamu. Inilah yang dikatakan oleh firman Tuhan. Oleh itu, kita harus bertaubat dan mulai singkirkan tabiat-tabiat seperti ini dan tanamkan sikap bersyukur untuk apa yang kita miliki dan bersukacita dan merayakan berkat-berkat yang diterima orang lain. Amin. B adalah jangan meletakkan diri kita dalam cobaan. Kita melindungi deria kita dengan mengalihkan telinga, mata dan hati kita kepada Tuhan. Saya pernah mendengar kesaksian seorang Christian businessman di mana ia mengatakan kadang-kadang dia akan pergi ke kawasan luar negara untuk bekerja dan dia terpaksa menetap di hotel-hotel yang mempunyai tayangan-tayangan lucu di TV. Untuk dia mengalihkan telinga, mata dan hati dia dengan mengalih pandangan ke arah Tuhan semasa di kamar hotel, dia akan berdoa dalam bahasa roh dan dia akan meletakkan kitab sucinya di atas TV supaya dia akan diperingatkan tentang Tuhan. Inilah adalah cara dia mengalihkan telinga, mata dan hati dia dengan mengalihkan pandangan kepada Tuhan. Membuat keputusan untuk tetap berpegang kepada Tuhan dan menjauhi dari kelakuan yang membawa dosa adalah cara kita melawan percobaan. Mungkin percobaan kita berlainan hari ini, dan saya pasti bahawa dalam apa-apa percobaan tentunya Tuhan ada jawapan untuk kita keluar sebagai pemenang. Di 1 Korintus
10 ayat 13 mengatakan, percubaan-percubaan yang kamu alami ialah percubaan-percubaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia. Sebab Allah setia dan kerana itu Ia tidak akan membiarkan kamu dicobai melampaui kekuatanmu. Pada waktu kamu dicobai, Ia akan memberikan kepadamu jalan keluar sehingga kamu dapat menanggungnya. Amin. Saya pasti kita mempunyai kekuatan untuk mengelakkan diri dan tidak mengalah kepada percobaan dalam hidup kita. Oleh itu pada hari ini, mari kita bersyukur atas apa yang ada dalam kehidupan kita. Janganlah membuat perbandingan dan jauhi diri kita daripada hal-hal yang dapat menjerumuskan kita dalam dosa. Itulah bagaimana kita dapat mengalahkan dan menang dari percobaan. Mari kita berdoa. Amin. Bapa di syurga, kami mengucap syukur atas apa yang telah Engkau titipkan dalam hidup kita. Siapa diri kami dan apa yang kami miliki adalah kerana anugerah-Mu. Kerana itu kiranya kami juga bersyukur atas kebaikan dan berkat dalam hidup orang lain dan tidak cemburu dan iri hati kepada mereka. Kerana itu adalah titipan Tuhan bagi mereka. Setiap kami bertanggungjawab untuk berkat dan apa yang telah Engkau karuniakan dalam hidup kami. Dan pada saat kami setia dengan perkara kecil, Engkau akan menambahkan bagi kami. Kami juga mau berdoa, ampunilah segala dosa kami dan berikan kami kebijaksanaan menjauhkan diri dari percobaan. Pada saat kami dihadapan dengan cobaan, beri kami keberanian untuk mengatakan tidak dan lari daripada dosa. Seperti Yusuf yang lari daripada cobaan walaupun dia harus menderita. Tetapi akhirnya Tuhan mengangkat dan memberkati dia. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara-saudari, kita telah mendengar bagaimana kita patut mengawal diri dengan firman Tuhan dan melindungi diri dari percubaan. Dan kesemua ini adalah baik bagi kita agar kita tidak jatuh dalam dosa perzinahan kerana akibat sangat fatal bagi kehidupan kita. Dan bagi pasangan suami isteri, bangunlah percintaan yang bahagia dengan berkomitmen terhadap pasangan kita dalam percintaan dan kesetiaan. Kehidupan perkahwinan yang indah akan menjadi berkat bagi hidup kita dan anak-anak kita dan juga masyarakat. Terima kasih semua kerana mendengarkan khotbah hari ini dan jumpa minggu depan. Amin.